Le combat est inévitable. Le fils a pour l'instant l'avantage, mais moins rusé que le père. Le noir attaque maintenant avec ses dents les ligaments de l'encolure. S'il réussit à les sectionner, le blanc mourra. Dans ces montagnes, un petit cheval de race primitive vit encore de façon quasi sauvage. Le Potiok vit en harem. Une vingtaine de juments avec leurs poulains et un seul mâle. La horde du bas est menée par une jument d'expérience. Son étalon, le blanc, est fier et possessif. Et parfois, ses pulsions lui montent à la tête. Toutes ses pouliches sont pleines. Plus une seule n'accepte de s'offrir à lui. Impossible de soumettre des juments qui ne veulent plus. Il veut d'autres juments, et il sait où les trouver. Dans ce canton, il y a depuis des lustres deux hordes, celle du bas et celle du haut. Le blanc est né là-haut, mais il a dû en partir. Là-haut, il y a de nombreuses juments, mais elles sont la propriété d'un puissant étalon qui y règne sans partage depuis 8 ans. Le noir est un mâle d'âge mûr, conciliant tant que l'on ne touche pas à son harem. Il laisse ses juments vagabonder là où bon leur semble. Du coup, la horde du haut est beaucoup plus paisible. Et ce calme ne veut pas durer. Le blanc n'a maintenant qu'une idée en tête, défier les talons du haut, lui voler une ou deux femelles, peut-être même prendre son territoire et son troupeau. Dans ses veines coulent des flammes de désir. Il sait que le noir n'est plus tout jeune. Il compte sur sa vigueur et sa fougue pour le renverser. En réalité, le noir qu'il s'apprête à affronter est son propre père. Ce matin, il sent que le monde lui appartient. Le blanc est dévoré par son ardeur. Il veut une jument, et tout de suite. Mais le noir l'a vu. Le combat est inévitable.
Le fils a pour l'instant l'avantage, mais moins rusé que le père. Le noir attaque maintenant avec ses dents les ligaments de l'encolure. S'il réussit à les sectionner, le blanc mourra. Le jeune étalon abdique. Le blanc ne craint ni la pluie ni le vent, mais son père reste plus fort que lui. Il devra se contenter de sa horde, accepter d'attendre le printemps pour couvrir ses juments. Un jour, il retournera là-haut et il vaincra. Une légende raconte que le rythme du galop de ces petits chevaux a inspiré la musique des hommes de ce pays basque. Les Potioks continuent aujourd'hui à imprimer de leurs sabots nos montagnes de l'Atlantique. Les animaux qui peuplent nos contrées ont de fabuleuses aventures à nous raconter. Ils vivent là, tout proche de nous, à l'abri de nos regards. Ils parcourent des distances immenses au-dessus de nos têtes. Ils s'entraident et se lient d'amitié. Des hommes et des femmes partagent leur vie. Comment parviennent-ils à se séduire? À éduquer leurs petits, à conquérir des territoires. Ils se métamorphosent et acquièrent des pouvoirs insoupçonnés. Des cimes des plus hautes montagnes jusqu'aux rives de nos océans. Voici les plus belles histoires de ce monde sauvage qui nous entoure.